Smile ha? Oh, sir, smile. Smile ka, sir. Dapat, sir. Tama ba kay mekaniko? Sir! Oy, sir. Good morning. Tapos, sir. Si Ato. Kami di ay ang Smile Cash Assistant Beneficiary. Namin din karon kay para nga makatabang misi mo nga mekaniko. Kung kinsay pangalan nimo, sir? Bertudaso, Tuon. Bertudaso at taga-asa. Taga Pro 4, Barangay del Pilar, Mabini. Taga Patro Barangay del Pilar. Dugay na ka nagtrabaho diri 3 years na kapit. 3 years na. So karon sir, kursunada ka aning amuang Smile Cash Assistant loan. Sunada kayo, basta kaayuhan lang. O kani man gud sir, wala man na magini si Rodzi Miller. Dati po na siya ka tricycle driver, karon kauban na namo sa kumpanya. Imong buhaton lang ani sir, interviewon lang kanamo. Tingalan nga ato ang programa is Smile Cash Assistant Beneficiary. Bawal kay naman tay magkuwag kamera diha nga nag-video sa tuwa kay naka live in man gud ni. Dili siya pwede sir nga magmubuot jud ka. So dapat karon sa interview maka-smile jud ka. Smile na jud ka. Oo, interview smile jud ka ha. Mo na pinatandot mo buhaton mo. So, kaya nga mo amang kung amo ani sir is pariner. So, ang gusto niya nga ang bawat Pilipino is malipayon yun nga naka-smile jud ta ha. Sige. Sige ana jud siya sir. Para sa ana sir, good luck. Interviewon ta ka sir. Nya dapat kada tubag nimo naka-smile jud ka ha. Kaasa imong asawa sir? Diri naman siya. Asa ni eskwela ang imong anak? National og sa Balete. Sir, diyo, smile lang ta kay nakakontas kamera. Cash Assistant Beneficiary. So gusto sa atong amo nga makita niya nga atong mga ordinaryo nga Pilipino nga naka-smile jud ka ha. Oh, yan na sir. Kani makadawat lang ka, i-update lang kanamo pag ready na imong cash nga assistant nga madawat sir. Bertudaso. Bertudaso no. Oh. So kani sir kay napasa nimo ang atong interview. So wala man kay kabahayan ani nga kuan sir kay wala man kagipabayad namo ani. Kani sir is makadawat kag kayuhan sa Smile Cash Assistant Beneficiary. So karon sir kay napasa man nimo ang atong pag-smile so datos kamera malipayon kay si sir. Ipakita sa kamera. Malipay ang atong amo ani nga nasi sir karon nga usa ka mekaniko diri sa Barangay del Pilar nga naka-avail sa Smile Cash Assistant Beneficiary loan. So sir, sa huli nga pagsubok sir, pinanglan loyo sa mga pagsulay, mga problema nga mabot sa imong kinabuhi. Among i-test sir og makasurvive ka sa mga pagsulay pinaagi sa pag-inom og aslom. Salamat kay sir kay na avail gyud nimo ang Smile Cash Assistant Beneficiary. O napasar gyud nimo. So taas kamera. Sir, sa Smile. So ayan sir. Karon sir agig pag agig last nga test na mo sa imong makapasadug ka sa pagsulay aning Smile Cash Assistant Beneficiary. Nami himuon nga test sa imuha ug luyo ba sa pagsulay problema nga mabot sa imong kinabuhi na may mga kaaslom nga mabot sa imong maka-smile bagid gyapon ka ha. So pinaagi aning pag-inom nimo og lemon sir. Lemon juice sir para ni sa imong Nga walay asukar sir ha. Kana sir imo na siyang imnon sir kay atuan nang i-test sa imuha ug papasar gyud nimo nga mag-inom ka nga naka-smile. Aprobado i-check na to ang imong Cash Assistant Beneficiary ha. Kani sir dapat inom nimo ni sir nga malipayon ka kay ana among bossing nga dapat luyo sa mga problema dapat maka-smile gyud tag na mga kaaslom. So kani sir aging pagsubok og makapasar ka sa Smile Cash Assistant Beneficiary loan. Smile ha? Oh sir, smile ka sir, dapat sir, may smile kita sir. Okay na kamera na sir, kana sir. Oh kana sir, dapat smile ka sir ha. Oh, smile. Smile yun sir, ras kamera sir, smile oh. Oh, kana yun sir, kana yun sir. Good. So sir, nata sa karon sa camera sir, live to sa camera makita ta ni sir dito nga si sir nga nakapasag yun sa Smile Cash Assistant Beneficiary. Congratulations.